mangkek kartu panyingkan dunsanak kito dalam gulai bagadak pado malam kini. Ndak jan jo kandak daripado nan tatagun, lansuang sajo kito angkek kartu partamo. Kandak nan partamo, basaluang dangdut kito ciek dulu, jo lagu panaragaan Damun Pandeka. Bakandak lagu Bujang Marando. Rang Salayo Rosa ka ateh dulu, baru Damun Pandeka duduak pantun, dan sabalun Rosa ka naiak, dari Damun Pandeka mangucapkan salamaik bagurau samalam suntuak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang pado malam kini. Salamaik bagurau samalam suntuak dan salamaik Hari Raya Idul Fitri, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahia jo batin. Kato Rosa, baru Damun Pandeka duduak pantun. Bujang Marando. Sakali lai kapado dunsanak-dunsanak kito nan baru tibo, selamat datang dulu, samo marapek kito ka dalam. Dan nan suatu Antakan bana Damun Pandeka dek lagu panaragaan baliau Bujang Marando. Sabab pado baitu, patang-patang pai ka lapau, ka lapau mambali talua, sarato lauak si maco aji untuak dimasak jo lado mudo. Bukan dek riang namun bagurau, parintang hati nan sadang rusuah, lah tibo rayo sakali lai namun badan marando juo. Sasudah tu naiak Lia, tikam dek Gita dan sampai ka pulo dek Ayu sarato Ati katonyo. Abang malu ajo, Kak. Malu ajo, Kak. Oh, jarum, Kak. Ayo, ayo. lamo batambah licin. Sabalun kito puta lengkok baliang-baliang di lagu Bujang Marando ko pasan Damun Pandeka. Nan Damun Pandeka ko jarang-jarang pulang kampuang, nyo manatap di Jakarta. Pulang taun kini, malam kini dek khusus ko dek mandanga ado acara gita Solok salamo ko mancaliak di YouTube, ya, di media sajo kini kadang-kadang pas di gita, mako sangajo bana dari Jakarta pulang malam gita. Naik gita, ko Damun di tempat tu. Dan baitu pulo ko 50.000 dari Pak Wali Nagari Tigo Koto, Pak Jawang, Pak Wali, Pak Wali. Dipapanjang bana 50.000 lai kandak Damun ko, dan Pak Wali sarato Pak Jorong mangucapkan salamat datang kapado dunsanak-dunsanak kito kawan sapagurauan nan lah maluangkan wakatu manghadiri acara bagurau samalam suntuak dalam acara syukuran manjalin silaturahmi bagurau lapeh taragak antaro dunsanak-dunsanak kito parantau nan di pulang. Lapeh taragak antaro urang pagurau jo anak dendang. Nah, 50.000 dari Pak Wali sarato Pak Jorong gitu. Ya, tolong nak gita, bo Damun Pandeka. Nan sadang marando ko sangajo pulang dari Jakarta. Nan status gita, Pak. Sabab pado bitu. Dek gita giliang lah lado. Bia Damun mancari ka digulai samo di pondok kito makan. Dek Damun lah lamo marando, kalau lai gita sadang perai, raso-raso ka cocok pado kawan. Kita tinggalkan dulu Bujang Marando. Sabalun kito jo lagu Kandak Pak Pandeko takisiah dengan tarang, kito angkek dulu kartu dari Pak Jorong Lamo. Dari Pak Jorong Lamo bakandak lagu Pinang Sabatang. Dan sakali lai baliau mangucapkan salamaik bagurau kapado dunsanak-dunsanak kito di hadir. Nah. Kito bari kandak Pak Jorong. Ya, kepada hati rombongan dari Padang Dua. Selamat datang. Op. Nah, jontak. Salam, Cik Bawah. Salam aja, Bang. Salam aja kami, Cik. Kepasan dari Botak. Di lagu Pinang Sabatang ko urang rumah Dayanti. Dosa. Dan salam-salam kami dulu kepada dunsanak-dunsanak kito paguran hadir pada malam ko di Galo Gandang. Salamaik bagora samalam suntuak. Dan selamat Hari Raya Idul Fitri minal aidin wal faizin. Lah dapek laki di Galo Gandang. Nah, apa dari Padang Dua? Ala kadarnya, Devi, ala kadar. Aku sadang berjuang, Devi, sadang berjuang. Jadi, Kanti, lanjutkan perjuanganmu, Ti, semangat, semangat. Pokok e beko kirim den, Ti. Nah, ko dari Pak Paduko, tariang ucapan salamaik bagurau, salam pulo kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Nah, bapasan baliau Pak Jorong, ka Pak Jorong. Raso-raso kenal awak jo nan makan cuman ko badendang sabanta ko sia ko lah. Tapi pasan Pak Jorong tolong sia awak. Raso kenal Mak Paduko deh. Mak Paduko sekadar bapasan raso-raso kenal sajo. Tapi di pantun di dendang jan Mak Paduko. Kok ado nan sadang perai uda legum. Lembah Gumanti. Lembah Gumanti. Boleh berkenalan. Berkenalan. Ya. Salam untuk Akak Dailala. Salam Barikuik kito bari pulo kandak dari Mak Paduko, lagu Pamingkak Takicuah di Nan Tarang. Bang Rahul, Bang. Lain, Bang. Jawab pokok lu. Ulang, ya, iyo, ulang. Tolong mulai dari Rosa, Lia, Gita, Ayu, Saratowati. Kito antakan pulo mamak kito Mak Paduko di lagu Panaragan Baliau ko Takicuah di Nan Tarang. Ciek karambia nan ciek garam, sajalan dulu nan jo ampiang, dek samo elok katigo. Dulu samaso di nan kalam, lai jo den kaduo sairiang di nan tarang, den nan bakicuah. Om, Om, kecek kecek, saba, Raya Haji dakek lah. Saba, dia. Dakek Raya Haji dia. Dah, tu dakek Raya Haji. Masuak aia talingo Pak Haji. Tolong nan bakacamato nan badendang sabanta ko ulang baliak dan mulai dari samulo lagu sabanta ko. 3 tahun lah den nanti, den siram bungo patang jo pagi. Tapi apo nan tajadi, Pak Haji oi? Bungo den siram kambang tak jadi. Bamulo cinto tumbuah di hati, udah bajanji ndak ka bapisah lai. Tapi apo nan tajadi doi, sabana padiah hati. Oh, ada pasan dari Lego. Ah, ulang aja. Ko pasan Mak Paduko. Ko dek talampau siram malah basikatuang bungo jadi. Dek talampau bana siram dek urang gadang. Ah, kalau soal salah ka disabuik, tantu urang nan tukang lagu ko nan tahu ini. Nan balagu ko nan tahu. Habis, habis. Habis sama dengan. Oi, nan kok salah Mak Paduko nan ka dibaco. Antah ko sia nan salah, salah boko. Ladau. Kalau gandang lah. Mari lah dah. Kalau gandang bikin balai-balai di jalan. Urang tak ranggang nagari nan punyo. Sakali lai, dunsanak-dunsanak kito nan baru tibo. Samo ka dalam pun tu duduak samo datang, Pak Jarot. Ndak usah disabuik. Kalau soal salah manyalah ndak paralu dibaco, cuma saketek nan bakacomato, nan badendang ko panduto. Dibaco. Alah dicubo baluruih-luruih, kato Pak Jorong den nai panduto jiwo. Bia santiang asa jam putuih doi, agak salai bana tinggakan juo. Lagu iko nan maminta, dek Mak Paduko, alah mabega maminta lagu. Sahabat Cimel, ado pasan dari Bang Yaldi. Ah, sabanta dulu. Ko pasan dari dunsanak-dunsanak kito nan di dalam kadai, tolong patenggangkan dek Wati. Iko antah sound alat nan, antah suaro badendang nan kurang atau alat kan? Saraso mandanga kareta api di pandakian tu. Atau cucu dia harus. Cari lagi set Abang Yildi. Berarti kalau tentang rasio-rasio itu pribadi kan buka-buka mambana. Jadi lah, kito tinggakan dulu. Jadi, nan tarang kartu kito dak mulai banyak, bila berikut kito papanjang. Sabalun kito ka ampek kali lapan, kandak Pak Jorong. Kito bari kandak dari Uda Legum. Bakandak lagu Ka Merak Bakauni. Ah, tapi sabuik Uda Legum, Merak Bakauni ko lagu Rusia Paiman Panjang atau lagu organ Jan Guci gitu? Ah, organ. Antaro Merak jo Bakauni, yo. Dan salam Uda Legum kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan hadir pado malam ko. Baitu pulo adiak-adiak kami nan badendang anggota golongan kito, salamaik kapado salam untuak Wati naiak dulu. Merak Bakauni nan versi Yan Guci nyo Wati. Tinggi malanjuiklah kau batuang, indak ka denai tabang lai. Tingga mancanguiklah kau kampuang, indak ka denai jalang lai. Merak Bakauni. Kami nan pandai naiak dulu. Rasonyo lah cinta, raso dalam Iyo, Merak Bakauni. Tu kami balagu tak buliah. Tu macam kami balagu kan. Ah, sasuai jo pasan awak kandak lagu, naiak Wati, sasudah tu baru tikam dek dia. Jadi kalau kandak Pak Didi, nyak lah Pak Didi, kok mari Pak Didi. Mari. Mari lah Pak Didi. Kalau kandak, nyak lah. Turun. Dari Pak Haji. Sabalun Lia ka kateh kandak dari Uda Lejo, masuak aia talingo Pak Haji, kateh ibu pesantren ko baliak. Bao Pak Haji di ujuang pantun, elo dari partamo, Mak Bukik. Bukit. Mak Bukit. Dan sairiang pasan Pak Haji dari Botak, bapasan ka Wati, Wati. Ko suaro nan abih pacah atau alat nan rusak tadi? Dari Botak. Lah jaleh arus indak mamungkinkan, tolonglah pasang dek Botak, ondeh sudah iko. Bialah kini Pak Haji cari nan lain. Kojo denai banyak sansaronyo. Ondeh Pak Haji nan kato dajorong, oi Botak karo. Eh, dia nak kain, nak kain. Ah, ko dah Mak Bukik. Wati jujur sajolah, nan partamo suaro abih. Dek banyak makan dek kambiang, dek rayo ko nak patang. Nan kaduo, Wati, elok cari nan lain, jan jo denai banyak sansaronyo, cari nan lain jo denai banyak sarikaiknyo. Jujur aja. Mangko suaro Botak, oi agak suak, mulai dagiang kambiang, dagiang kabau, dagiang jawi, ado dagiang ruso. Oi jampan iko jadi apak anak, tibo di anak, kasa bantuak baju. Rasonyo lah bina, raso lah karamuan. Udah deh, tu sadakah duit asli. Beko agiah sadakah tu. Nyo ka bali barang ka Bakahuni, ya. Awak kan dek pasedekah, sedekah. Di ateh kapal nan sadang bajalan, nangih mangatai diri. Karantau urang bagadang hati Bang Legumo, dek arok ka batuka Mak Bukik, untuak Pak Haji jo parasaian. Ujuangnyo lampuang di Martapura, oi mande kanduang, tolong. Ambil lidahnya. Ah, kalau dari Darul Umbut, ndak dia baliak. Jo caronyo mamintak ya, kalau ndak, jan elok, ndak ka dapek. Nah, jadi caronyo. Kocak pakai ya. Dari Darul. Ya, kocak. Ya, kenapa? Sedekah dah, dah. Lirik lagu nan Lia dendangkan sabanta ko, yo agak taraso di alang babegang. Kok pangana yo kama-kama, tapi fotokopinyo ado di siko, ya. Dan dari Uda Legum, Nek Julia baliak, bapasan baliau di siko. Payokumbuah Tanjuang Malanga. Tapian anak mandi pagi. Denai takicuah di nan tarang, apo ka tinggang badan diri. Ndak duo andai sajalan. Sinangi lauik urang tiku dikabek jo tali aka, kok dapek nan ka bagincu, batambah bencong lantak sarawa. Lagu iko kami dendang. Oi dek Mak, paduko Mak Bukik, Dalegum danga malam ko banyak dio. Oi bara bana, alang babega, oi ingek kumandang. Oi dek anak buah, oi Pak Jorang lamo, oi kakak kicuah juo dek Apis oi. Kita dengarkan dulu Merak Bakauni. Sabalun kito ka jauah tambangan, kito lenongkan dulu ka ampek kali lapan atau larogek, kandak dari Pak Jorong Lamo sabuah lai kito ni. Basaluang aduk kito lai. Ampek kali lapan atau larogek. Tolong Rosa, Lia, Gita, Ayu, Satuati, dendangkan bana. Dari Bang Apis, baik. Bang Martin, rombongan dari Sakuak Aia Putiah, dipapanjang pulo ka lagu ampek kali lapan ko, dan ucapan salamaik bagurau salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang di Galo Gandang pado malam kini. Salamaik bagurau salam suntuak dan salamat Hari Rayo Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahia jo batin. Dari Sakuak, Bang Martin, Apis dan kawan-kawan. Ako dari Pak Jorong, nan bakandak lagu iko, yo mohon Pak Wo. Di lagu iko tolong nan baju putiah ko nek dak sanabu, sabab kan baa baitu. Kalau nan iko ka dikatokan sajak dari ketek baraja badendang, lah bagurau di Galo Gandang jo kami, tapi mungkin dek untuang, jelah jauah kini, sarik bana kami basuo, ka pobek baragak jo nan baju putiah ko naik ko dak sanabu. Taragak kami mandanga suaro.